ni sal chini babi belai keno khamani khayok mani sal o sal no tini jeng jotto tiprasa dopharok muito khlainai sal lai thangnai chini han pai thak bubagra Bikram Manikya Bahadur 1947 no tini Salo no bini nangma sobo o Salo rugui jeng chini janjani no bono bini photo mangpliwo jeng khombak lai bono borom yaphare Muito khlaiyo jeng bukhamukti khlaiyo khulumnai jao obo chini bubagrani bisingo 184 jona bubagrani bisingo jotton paithakni bubagra tai jottoni sai bono adunik rupokar tai architecture hinjago jottoni sai sian goreng bukti goreng bubagra tongmani bosung bai tebo sal gedegma sal polokma tongkhangkai chini teba haste tebo kaham kham aboni bagi jeng pogui thana koge chini khawo bubagra Bikram Manikya Bahadur bo kothang no tongklai thangnai nei jotto no na kokosarata jeng jotto tiprasa takote bukusom o tipra hasteni jotto dopani jotto hayuni chini lukurok no borom ganang jotchangno kojago jeng 17 Mei no pobiyawi jeng bisi brum no chini bubagra jengno khiri kalangmani sal no jeng khamani sal Muito ni sal khayok mani sal jeng palailai no brum jeng palalai mankai palai no sanai aboni bagi jotto no o khayok mani sal khamani sal jeng bai bakchana norbo khayok tongkhana khamui tongkhana chini bubagra Bikram Manikya thiplaya chini khawo tongnai ang jotto